bori bokorubura chiro ya Liana imeje gwodi ya osebu ya Bonchari county ya Kisii bamenye meyo na borai abakoro nigo imagoroba ya lero nigwe imagoroba ya lero bakora igekaro ase okubokia chiro yo inse serikali ya county ya Kisii ukwana chinga kiechyo nigo bakwanira obuya obugotwara oburai obuya elyo gwekinia ase abonchiriri bwabo gosese miroberi yabo yakera lituko nagotumanya umulikete Diponi Asanya Abarai bechichiro kurwase county ya Kisii lituko lya lero nigo baumerana n'abamenyi be ward ya Liana imeye bunge ya Bonchari asogukwanira ogukina wechiro chinsemechyo Liana nigo tu yanse tukale sana abagaka bale ngororo abanene bachire lakini onde na barabunje njengo kwana iga nona barabwo bibyasara byanene byebucha ase Bonchari ga ekinaro lile chiro ya Liana abamura bakire abanyanguru koboki bali chire lya Liana ebe chiro kawaida nande chire ya Liana nere nkoro esuneka ekanganya ku Liana ekaenda suneka gukonekerekyo nigo bagokero murubiro yo aso ogosaba oburayo buya burabe bogokinia ekerengo kyo bunchirele chinsemechyo tukolia lero twagokire mono konyora abo bisabaito koru batenete chichiro bachire gotokwanira iga anene mono ekerenga kiarenge kene keringa toe obuasio lingana kitoko chikokoro bochori obuya woko bana barai nambe yemo ne link ekoba kurwa so monto ntega igo munya biasara go cyase serikali gutora lakini amatu konsipitu abende tutabuatie link eyo lakini ekogera togoteba nganga kiyarenge buya tochora barai bakobe link kurwa so mwana incho kawaida gochiaria link yo kanki gotokonya ange ubigune yerese chiro ga yarusigo ange chile ite kwa busubuya ange chilo yaito yagachire buya nonye no muntu utakete kobeke nyumba sa takete kobeka ga kobeka mambio tago rigwe kiagera tibugati mapingi ngiya igo obora yo botutakete otobotakete buna igoro ango obugachete kare obuya korengana no bochori buri bosio nigo abantu bari bamenyete no bolema babolire konyorwa ilio nabarabukonyoro mu wakirishi oyurabe gakobarwanirira anene asokonyora obwasio ku amatuka mange ase oborai nonya nabalemafu batukire kinga kitinyi ambako yatyo mwakilishi noene chire yabona muneko chikwagacho nabego toka nga yaga chirubira ramps igontole no mogoko nga obochori bogo chigokorwa abalemafu nabaraumbata kire baichi bachora bale abakilishi babo bakwakisha nga ramps inchiro nechingorongoro chipunyire ngo tichuchire buya ekerenge kenene negyo korotota oburayo buya naboigo gukinia ekerengo kyobachanu hase boigo bateba nonye na sense moyoborendi ebwenerete gotingiwa wakangambu ya mono aso mugafa na ito Simba Arati aso moroberi muyo kwa tualire azeri jimwe yao chimake chake gutwara leaders whereby Liana ase bono iga bunegenderete iga aseli tukolia lero ababisa batwashwire nga on Wednesday abana biasara bonse bibatoke gaiga ekiagera twanyanga there before abarai bali at this time nigo bale wechora landlords only lakini bono abanya biasara babekirume nabone gotokorwe chire ya karoseti guno mosike nse yo murai onyancha tiyanya korusubwe goto yabege twali aseta dustbin bakaboni ga barai abuna bo baroro ase myake yonsi ko 2010 nabo baroro ntunto maitinga ibago chorero lakini asenge njonya sai bwanchire gochitore gochora ase twero cherete amatuka mange twabaire tutabwati oburai bo chikaine bono twa discussinga tonyoro oburai bo chikaine elio boreto busafiriana ego tunera ali nyinge sana ebekire ebibanda byeito bibe safe security wise uginko ripotere ketaseni kya obwanchete kya gatembe kroiga ase chiro ya Liana egotoke bunge ya Bonchari county ya Kisii Liana enkoro kwa Dipon Asanya.